Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 22 tarík Októbar 2024, Mongolbar. Arakan State Maungdaw cóoror mazé ekkán baki táigiyé goi dé town Nakaka 5 hoóde Theram yíanoré Arakan Army AA zeddúr bole fare héddúr bole lorái gorí zaibou ar Nakaka 5oré kobza goríbou buli hoiyóre. Te sára bar kucíc goríleyó military council e yó háwai hamla ókkol gorí goríyóre ar dóro átiyar ókkol estemal goríyóre lorái tíya gorí raikké ar Arakan Army AA re fissá háñçat táikke dé endilla yó dahá zar. Bangladecór Awami Ligor MP Mog Bandorbonor MP Bir Bahadur dusára nam U Kywe Zing hoóde íte Maungdaw Pawi Chong Mokpara hoóde yíanor mazé Arakan Army AA loiyóre meeting ókkol goríbolla ar mocowara ókkol goríbolla Maungdaw Pawi Chong hoóde Mokpara yíanor mazé foóñiccé dé endilla yó hóbor faa giyé. Arakan State or fossím part or mazé asé dé Maungdaw Township or Nakaka 5or uzu goto háilla binna 10 bazar time or mazé military council e Y-12 jet plane loiyóre átiyar ókkol ar racon ókkol foóñsai dé endilla yó hóbor faa giyé. Dhákar maincór report mutabek military council e háwai hamla goijjé dé héçe fúañti fúañti 300 packet foijjonto hána finar cisbis ókkol félai dé endilla yó dahá giyé. Bangladecór fuk side or dé mazór side ottún bicí bol loiyóre uggúa ói aibóu dé tuwán zibá 12 góntar bútore ói ait fare buli hoiyóre mousamor abahawar hálotoré todarot goré dé maincé hoór. Hé tuwán híbar mazé Bormar zaga bozaga hás gorí Arakan State or Maungdaw, Butidong, Rathedaung aró aró Cauto Pauto town ókkolor mazé tuwán bái zaibou fán lager buli hoiyóre hoódde asé. Arakan hás gorí Naypyidaw, Sagaing, Mandalay, Rangoon, Magway, Pegu, Irrawaddy, Tanintharyi, Shan, Karen, Mwe, Peni aró aró iínor mazé yó zór boiyar ókkol bicí óibo dé endilla yó dahá zar buli hoói kessú mousamor abahawar hálotor babote saá-sita goré dé maincé report der. Bormar economy re zodi dhákor dhukor dec ókkol loiyóre sailé Borma hoóde hénna 2019 or lóti torki ói aiyé dé dahá no zar buli hoiyóre military council or zimmadar Min Aung Hlaing e hoódde asé. Borma hoóde yián dhákor dhukor dec ókkol loiyóre zodi milai saá dé óile Borma torki ódde dahá no zar. Kiyólla hoilé Bormar mazé dhoilla bodhoilla organization ókkole zaiyóre military council loiyóre fósat ókkol goittó saádde, iínor zoriya Borma hoóde nan torki ói no faribóu ar no óiyo buli hoiyóre military in chief Min Aung Hlaing e hoódde asé. Aijjar hás hóbor óilde eddur. Zodi endilla shortcut or mazé hóbor ókkol faito mone hoódde óile onora añárar MS Arkani YouTube channel ore subscribe gorí rakí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.